Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala ma hadana bil iman. Alhamdulillah ala ma hadana bil islam wal ihsan. Alhamdulillah ala kulli halin wa fi kulli hal. Alhamdulillah ala ma fina wa fikum wa ma fi hayatina wa fi ba'da ma amatana. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibana Mustafa, wa huwa khataman nabiyyin sayyidil mursalin, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid Nahdlatul Watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sehat pelinggih dah. Alhamdulillah. Seneng sampur bahagia tutuq balung tiang sampun hadir leq taoq saq melinggih nike. Tiang baru 1 bulan di Lombok. Insya Allah masih araq berkah Mekah. Mudahan Nabi saq ruen doen tiang ojok selapuq pelinggih de senamian, yaq tesampeang doang ruen selapuq hajat. Yaq saling doe. Aran jaq ite masih bajang. Ndeq baraq Bapak Tuan Guru jawah araq jari dodoqn. Mangkin karing sebulan yaqn puase. Araq dodoqn nyaur. Mun ite jaq mun ndeq pemeleng diq mu kelembang. Mudah puase kedong kenjelo mu peketian tu. Sengaq sendin araq dodoqn kemalem. Laguq insya Allah mudahan tekican jodoh leq bulan-bulan nike nggih. Amin ya Rabb. Mun te araq leq nike. Nggih. Alhamdulillah ibu-ibu. Alhamdulillah. Nggih. Insya Allah. Endeng doe doang. Alhamdulillah ibu-ibu, bapak-bapak saq sampun hadir. Beliau Bapak Tuan Guru Abdul Razak, teman tiang satu sekolah dulu di Madratus Saudatiyah. Saq aran tengaji leq Mekah nike peleq pahalen tutuq balung. Muq syukur-syukur pelinggih de senamian araq dengan alim, araq dengan soleh leq gubuk gembeng pelinggih de senamian. Sekeq doang dengan alim araq leq sopoq gubuk, yaq tekicanan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala telu kebaikan. Telu kebaikan. Mbe saq telu kebaikan? Saq pertame, misal niaq berusahe, yaq tekicanan berkah ruen usahe. Berkat araq sopoq dengan alim. Syukur-syukur dengan sengkerang, dengan hadirnya beliau. Saq kedue, yaq tekican napi saq ruen balaq, yaq tetunda atau yaq tehapus siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal leq gubuk nike sendeqman tulak Bapak Tuan Guru Abdul Razak leq sengkerang nike, yaq tepentunan ruen banjir mungkin, yaq tepentunan ruen zilzal atau gempa. Laguq berkat dengan alim soleh leq sopoq gubuk, yaq tekicanan tehapus ruen balaq-balaq nike. Saq ketelun, yaq tekican ruen dengan saq araq leq gubuk nike muq sekeq dengan alim doang, yaq teben keberkahan selamen irup sampe mate. Muq syukur-syukur araq Tuan Guru muq pacu-pacu ngaji. Ngaji. Alhamdulillah, ibu-ibu, bapak, beliau, kemudian tiang, para pendakwah, para ustaz, para kiai nike adalah satu tugasnya. Mbe tugas saq sekeq adalah menyampaikan risalah dari sang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam leq sopoq hadis, "Al ulama warathatul anbiya." Saq aran ulama nike pewaris para nabi. Base Nabi, "Mun mele gitaq aku, ndeq mauq gitaq ketika masih irup, melet gitaq aku, gitaq para ulama. Mun mele besalaman kance aku," base Nabi, "ie am besalaman kance ulama. Mun mele tokol kance aku," base Nabi, "adeq girang-girang tokol kance ulama." Mu aget dengan sengkerang bilang minggu tu hadiran tuan guru, tuan guru mendah wah araq ti malik kem teromboan tu undangan berkah insya Allah. Syukur tutuq balung. Mujarad bersyukur saq jari umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adeq telueq-lueq ruen yaq gaweq Nabi saq teperintahan, yang disebut dengan sunnah. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni yang pun bau gaweq en eleq dalem aplikasian keirupan tenike adeq didasari dengan mahabbah. Mbe saq tekene aran mahabbah, yaitu cinta. Cinta yang tidak ada kekecewaan, cinta yang tidak ada kesedihan, hanya cinta kepada Sayyidina Muhammad. Ndeq naraq cinta-cinta selain joq cinta Nabi, ya, ndeq naraq kesedihan, pasti naraq. Araq batur beraian 6 taun, 7 taun, tebelen si beraian, sedih galau. Pelinggih saq jari ibu-ibu, berembe-rembe kecinta joq bapak-bapak, walaupun kene bilang malem, "Wahai kanda, wajahmu bagaikan rembulan." Uning kene bapak, laguq cinta side nu ndeq niaq bermanfaat. Artine ape? Cinta joq semame enggaq nengkah, mun wah mate semame te. Bapak-bapak, mun wah mate ite jari mame, ndeq naq gemes nine kancaq tetendoq leq dalem kubur. Endah menu juaq, nine-nine, ndeq terlalu enggaq doang isiq perangenan cinta ojok suami. Jangkar melupaq cinta ojok Nabi, lemaq mun mate, tedoeang adin jelap. Tewoq ruen pupaq leq kubur, adin mauq merariq. Nah, jari cinta terhadap suami adalah mulia. Nah, cinta joq pade anu joq suami nike mulia. Cinta ojok istri juga mulia. Laguq nendeq baik telang cinta ojok Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu tanda untuk kita menunjukkan rasa cinta, mut mele pegitaq ruen rasa sayang tojok Nabi, iat lueq-lueq bersolawat. Saq aran solawat nike, ibu-ibu, bapak, napi pengkayunan mele dunia akhirat? Yam sampe di dalam Burdah disampaikan, "Anta babullahi mu'tamadi." Di dalam riwayat yang lain, "Anta ba'dallahi mu'tamadi." Anta babullah, engkaulah pintu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun mele tame surge, Nabi Muhammad langan. Mun mele bahagie dunia akhirat, Nabi Muhammad langan. Ndeq naraq ibadah melainkan semua itu melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang te doang ndeq besolawat, ndeq sah sembahyang. Nah, jari apapun keibadatan itu adalah anta babullah. Rasulullah adalah pintunya. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, "Man shalla alayya marratan wahidatan, sallallahu biha asyarah." Iat sekali te doang bersolawat ojok baginda Nabi, iat tekicanan pujian leman Allah Ta'ala 10 kali. Muq solawat saq sekeq leman Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakfikallahu fid dunya wal akhirah. Iat tekicanan aman, nyaman dunia akhirat. Laguq solawat saq tetu-tetu. Mbe saq tekene aran solawat saq tetu-tetu? Yang didasari dengan mahabbah, walit tabi'. Cinta dan ikuti segala ruen perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun tuah cinta ojok Nabi, perbanyak solawat ojok Nabi, salah satu amalan sampun liwat bulan anu jelo Jumat saq wah liwat, "Man shalla alayya samanina marrah ba'da salatil asr." Sai-sai saq sembahyang, sai-sai saq bersolawat 80 kali setelah salat asar fi yaumil jum'ah, jelo Jumat, kana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ghafarallahu lahu thamanina sanah. Yang tekicanan tehapus ruen dose banden 80 taun. Mun mbe lalo engkah umur ite saq jari manusie. Leq hadis saq lain Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ummati baina sittin wa sab'in." Umur saq umat Nabi antare 60, 70, araq jaq lebihan bonus. Araq jaq kurangan, angkaq ye pun lueq-lueq entan bersolawat ojok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan memperbanyak solawat ojok Nabi nike akan sampai pada puncaknya, yaitu adalah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika berembe entan bau gitaq Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedangkan beliau sudah meninggal. Mun tuah pelueq solawat, apalagi mudawamah 100 kali sebelum tidur solawat, paling 3 menit. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 100 kali sediman tedem. Kalau kita amalkan 40 hari, kata ulama, insya Allah kita akan melihat Nabi di dalam mimpi. Dalam mimpi, ndeq tetu. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya mengatakan, "Man ra'ani fil manam, faqad ra'ani haqqan ay sidqan, li'anna syaitan la yatamatsalu bi," kata Nabi. Mun araq sopoq umat ke bedait kance aku eleq dalem mimpin, pade kenen kance bedait aku tetu-tetun bedait. Li'anna syaitan, sengaq saq aran syaitan, la yatamatsalu bi, ndeqn bau menyerupai diri baraq aku, base Nabi. Ndeqn tao yaq serupaan perawakan ataupun wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mun mele, mun sai-sai saq wah bedait kance Nabi leq dalem mimpin, yaq tekicanan bedait dalem keadaan hai, dalem keadaan irup. Barang siapa yang sudah bertemu dengan Nabi, maka akhir kehidupannya pun akan dituntun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan puncak kebahagiaan bagi umat adalah bisa bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam di surganya. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian ada fadilah-fadilah orang yang kalau mereka itu mudawamah, ya. Mudawamah itu terus-menerus mengamalkan sholawat, dia akan selalu di dalam hidupnya, dalam kesehariannya diberikan kemuliaan. Kemuliaan yang pertama adalah fatahallahu abwabal jannah. Itu bukaan pintu-pintu surga. Melet ndeq side tame surge nike? Melet tame surge, ya banyak-banyak bersolawat. Nah, fatahallahu abwabal jannah, tebukaan pintu-pintu surge. Mun tuah tebukaan ruen pintu surge, pira-piran temate aman, nyaman angen. Ndeq takut araq yaq laiq tulak. Laguq mun bedoe bale nani lupaq mbeh gitaq pulu kuncin. Ah, ndeq bau tame bale. Menuju surge, mun tuah bedoe surge, wah bebukaq lawang karing tiaq tame. Saq kedue, fatahallahu abwabal maghfirah. Mun dengan rajin besolawat nike, mbe saq ruen dose banden jelap teampuni siq Allah Subhanahu wa Taala. Aran jaq jangke puji kekasih Allah. Pade baraq pelinggih de senamian berembe-rembe entan meriq dengan, laguq santer isiq tepuji bije jarin te. Bareh telang ruen kemeriqan te. Engkah meriq dengan mu sengaq saq baiq leq bije jarin. Menuju Allah Subhanahu wa Taala, yang kita ketika banyak bersolawat, ghafarallahu zambah. Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Kemuliaan saq ketelun adalah fatahallahu abwabal qabul. Napi saq ruen pengendeng jelat tekabulan siq Allah Taala. Laguq dengan syarat lueq-lueq bersolawat ojok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telu kebaikan wah baruq muq sebut. Dan banyak lagi kebaikan-kebaikan memperbanyak solawat ojok Nabi. Hatta ibu-ibu saq semame-semame jangken baleq, lueq-lueq bersolawat. Kemben, mun dengan nine lueq berselawat, baraq ruen Bidadari siq teserioq siq bapak-bapak. Nah, bapak lulu bersolawat. Mun masih araq bapak-bapak girang balik, peluiq solawat. Menuju bapak-bapak memilih merariq atau ngeromboq malik, peluiq solawat. Kalahan ibu-ibu, mangkin harus berlomba-lomba. Jari mun kalah ibu-ibu solawat siq bapak-bapak, adeng-adeng, rue-ruen jaq yang teromboq. Nah, laguq mun ndeq mele teromboq, lueq-lueq bersolawat. Baraq kisah tiang selama di Mekah dulu. Ketika ke jok Mekah nike araq aran Jabal Rahmah. Jabal Rahmah atau Jabal Kasih Sayang. Ie taoqn tebedait Nabi Adam kance Siti Hawa. Kemudian biase dengan mun ziarah ojok keto, selalu baik lalo endeng jodoh. Tu taoqn bedoe. Adeq menu jantan tebedait Nabi Adam kance Siti Hawa, menu kentan tebedait kance jodoh. Unin bedoe dengan-dengan. Mun saq umroh, bimbeleq tu doang bedoe. Sopoq jelo, nggih, mun sopoq jelo araq jamaah, ite jari ndeqman mandi bedoe, sengaq sama masih sekolah leq Mekah nike. Akhir sopoq jelo dateng jamaah. Kemudian kance senine, kance lalo umroh. Dateng nedo anu, to Jabal Rahmah. "Ustaz, Ustaz," unin. "Ape?" "Bareh to Jabal Rahmah endeng doe." "Oh, bedoe bareng-bareng." "Laguq khususang, Ustaz." "Ape kune khususang?" "Nah, bareh mun kance due, aku kance senine, gaq bareh leq julun Jabal Rahmah. Doang kadi beromboq senine," unin. Sampe leq julun Jabal Rahmah, aran jaq, ie amanah jamaah. Ketika ke bedoe kene, "Allahumma zidhu zaujatan shalihatan." Ya Allah, bahasa Arab lah begawe dengan, "Ya Allah, romboq istri dengan ni." Usaq nine ni tao bahasa Arab, "Amin." Sambil keleker bedoe. Sambil keleker bedoe. Untung ndeq paham senine. Bisa ndeq paham, jangan bodoh. Misal, ya, misal ndeq paham, baik ibu nu jaq teleng kene kok leman muri. Laguq untung ndeq paham, baik jangkar telu kali pulang begigit ime kene. Isiq tegel laloq ruen amanah bapaq saq mele merariq malik. Mangka pelinggih mun ni biase-biase, mun araq bapaq-bapaq girang-girang bedoe, hingga sembahyang bedoe. Neneq jelap laloq kene amin. Kecuali julu arti. Ndaq sang endeng merariq malik laun. Muside saq ndeq paham sambil amin. La ilaha illallah. Jangker nangis entan doa amin, denton ape? Jangker tedoan teromboq malik. Nah, jari penting. Hah? Aneh, basing, basing. Basing, jaq mele ngeromboq malik, Bang. Tenang, tenang. Tenang, Bapak. Bareh bedoe, bareh bedoe sepi-sepi, Bapak. Nggih, insyaallah. Nah, napi saq ruen hajat, napi ruen kemeleh leq bawon dunie, adeq lueq-lueq berselawat ojok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Araq cerite endah malik dengan jamaah ni, jamaah doang yang cerita, aran jaq lueq kance bedait kance jamaah ke Mekah. Dateng Mekah, kemudian sampe leq julun Ka'bah. Ketika eleq bale, aran jaq bapak-bapak wah lingsir gati. Mu ibu-ibu ni masih bajang, biase mun mame-mame jaq pite saq bawaq-bawaq pite. Ketika nuah toaq saq mame senine masih bajang, bilang malem ngendeng, "Kakaq, nini bae toes pisaq em kakaq." Wikan pisaq? Aku dek ni jadi dek paham dulu. Hah? Paham. Oh, paling paham. Kakaq, unin kene semame. Ya Allah, kakaq nyesel. Keterima side, wah beleq tiang masih kodeq merariq kance side. Mun nani jangke melet pisaq mde nini irup kakaq. Menun takapin kiri kanan de nini toes kakaq. Akhir wah ngaji bapak nike. Wah ngaji. Muni ongkan tekena si Tuan Guru, mun araq ruen hajat beleq, mun araq rizki, jaq Mekah wah laiq bedoe tu. Mu melet lalo sampean hajat seninen, akhir lalo jok Mekah. Bedait te leq Mekah. Sampe ne leq Mekah, nggih, mun tebaraq terus araq sesepuh leq Mekah nike. Mun bau jaq bareh, tame julun Ka'bah leq Multazam, ie taoq bedoe. Adeq keras, mun bau jaq sekeras-keras. Ibu-ibu demen sekeras-keras. Aduh, aneh. Mu setelah menu ingga seleman Multazam, ngoneq lalo bedoe leq Multazam, mun tulak terus. Tulak ndeqman beq sugul leman Masjidil Haram. Ndeqman sugul leman Masjidil Haram, meneq-meneq. Isiq leger sambil nunduk entan. Bapak, kembeq nunduk? Aran dejaq toaq, uni. Laguq bisa nganjeng doang. Akhir meni, sampe leq hotel, kesampean ruen hajat ni Allah Subhanahu wa Taala, sampe akhir sampe hajat ni. Ibu ne saq melet lalo, melet lalo, iye wani melet lalo. Nah, nu kemuliaan solawat. Angkaq bapak-bapak mun lemes-lemes mun ngendeng ibu, bace solawat dulu. Atau ibu-ibu mun jangke lemes lalo, bace solawat dulu. Adeq seger. Nah, nike solawat ni ape saq melet, kemeleq te. Yaq tesampean doang isiq solawat. Mele jelap tame surge, pelueq solawat. Mele te sugih, pelueq solawat. Nah, mu araq endah cerite. Demen te becerite. Mele becerite malik? Nah, laguq kebeng penasaran, adeq tundang malik siq Bapak Tuan Guru. Nah, mun mele dengah cerite malik, jaq adeq nundang siq Bapak Tuan Guru, ya, nggih. Laguq ampurayan, sebener minggu nike tiang ada jadwal jamaah tiang ada di Bogor. Minggu ni sebener ya tiang ada di Jawa. Laguq karena corona makin deras katanya di sana, akhir ditunda. Nah, jadi alhamdulillah jamaah Lombok masih demen ngaji. Syukur-syukur nggih. Syukur-syukur demen ngaji. Dengan doang mangkin jangken banjir, dengan doang mangkin jangken gempa, jangken longsor, mu pelinggih jangken aman, nyaman. Terdampingi siq para tuan guru, insyaallah diberikan keberkahan, nggih. Mun ndeq taq bilo-bilo aran jaq karing sendaq nasar nike. Mu sampe jam 5 ngaji nike? Oh, ampun. Ah, ibu-ibu jangan ampun, isiq saq cerite keras ini doang, sih, ampun. Aduh. Atau, napi? Oh, nggih. Nah, keromboq nane. Jari baruq solawat. Saq kedue, berembe entan dengan mame jelap tame surge, berembe entan dengan nine jelap tame surge. Nah, ni keleman mulai dengan nine. Dengan nine mun melet tame surge, anu paling muraqan base Nabi. Laguq paling jelap tame ne. Paling muraqan tame surge, laguq paling lueq tame ne. Mun mele tame surge jelap, sekeq kuncin base Nabi. Tiang taat-taat ojok semame. Basen ulama, mun yaq taon dengan nine jelap, yaq tehapus dose isiq Allah Subhanahu wa Taala. Mun yaq mele tehapus dose isiq Allah Taala, cukup pen sirup ruen lampak imen semamen. Mun yaq buye ruen dose tehapus isiq Allah Taala, baraq ruen terjun, aiq terjun ruen ngelek leq selak-selak imen semamen. Mun wah wikan, mun yaq taon ruen dose bande, yaq ngalir beruen terjun leq selak imen semame, ndeq yaq gemes bilin imen semame. Mbe saq lain semame, mam sirup doang. Nggih. Hah? Nah, artin nike isiq murah, tampunin dose dengan nine, cukup bait ridon semame. Ketika semame mengucapkan qabiltu, kalimat ta di sana adalah lil mutakallim. Aku terima nikah unin. Wah pindah saran surgem dengan nine leman lampak naen inaq, bepindah nunjuk lampak naen semame. Leq sopoq cerite kisah para ulama, araq sopoq dengan nine. Ie pun tebasean isiq semamen, "Wahai dindaku, sekarang saya punya acara di luar," unin kene senine. "Muq bareh ndeq mbai sugul leman bale, kecuali kaku wah oleq." Araq jaq laeq ndeq naraq HP. Akhir dateng dengan leman balen inaqan. Tok, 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 unin tegetok balen dengan nike. Maka-maka buka lawang, "Eh, inaq kake, inaq jangken sekarat," unin tekene. "Oh, ampurayan, tuaq ndeq bau bani sugul bale, wah tepesen lalo isiq semame ndeq teben sugul leman bale." Malik ketulak saq pembaraq ni. Malik dateng saq kedue kali, wah ngangkut inaq. "Eh, sai wah ngangkut inaq? Muq aneh dateng bae juk inaq. Muq melet lalo berait kance kamu." "Oh, ampurayan. Ampurayan tuaq ndeq bau hadir, sengaq sawah tepesen lalo isiq semame tesuruq jagaq bale. Muq ndeq teben sugul, muq ndeqman tulak." Akhir saq ketelu mate inaqan. Tebaraqan terus, "Eh, sai, oh mate inaqan. Due kali gempoh, muq ndeq mele bae lo gitaq inaqan, oh mate inaqan. Ampurayan, ndeqman bani sugul ni anuq tuaq, sengaqan saq wah ie lalo unin tepesen siq semame." Setelah semalem mate inaqan mun ngimpi kance inaqan. Ngimpin kance inaqan. Ape basen inaqan? "Idi anak, kebangge getutuq balung, seneng getutuq balung, berkat mati leq semame, baruq amal kendeq cukup isiq tame surge, muq tetamaq nerake. Ndeq cukup amal. Laguq berkat mati leq semame, ndeq boyaq kepas sekarat. Gare-gare mati leq semame, ie isiq tame surge anakku ni." Isiq mulie dengan nine pati ongkat semame. Ni, ndeq mele gejah belum semame. Wah, ni sekedi-sekedi. Wah, nane jaloan. Suami takut istri. Nggih? Anu tele. Nah, mun kanggo sama mame endah harus pacu. Nggih, saq tekene mame saq araq surge leq lapak nae nenu adalah mame-mame saq pacu. Masih ade pacu-pacu nggih. Mun araq ruen kekurangan, kelebihan leman semame atau senine, ndeq bae yaq saling omeh. Ndeq bae yaq saling omeh. Misal semame pelinggih di senamian, bale kene bebalu, antuk semame tu balik, "Wahai kanda, apa yang ada di dia ada di aku." Ni ente. Ndeq sambil sili, "Ah, kamu jelas singa ni." Mele kita bebalu doang. Ndeq antuk semame sambil oap-oap ime semame, "Wahai kanda, apa yang ada di bebalu itu ada di aku." Unin. Kalau kincunya lebih merah daripada aku, aku akan tambah kincuku, kanda. Unin. Aku sama lihat mele bebalu nu baraq kanda. Unin tu baraq di semame. Mun yaq beaqan ruen kincun bebalu nu jaq, beli kincu malik kakaq unin. Udah menun kan, telik semame. Hah? Nah, laguq lembut-lembut kan, jadi. Nah, aneh munah ndeq naraq care jalan jaq. Ape itu ni? Waktu itu telen pada. Laguq insyaallah. Coba ada ni resep leman Nabi. Mele gitaq semame ndeq balek keleq bebalu atau bajang baru. Nah, mu pacu-pacu. Nah, setiap malem mun bau jaq adeqm baraq bidadari leq julun. Kene kembe saq taon balek nu, mbe jaq kakaq taon balek, mbe jaq ruen bebalu nu, ni pete. Nini, nu jaq paraq, ibu-ibu. Nah, nggih. Mbe jaq ruen bebalu nu, ape jaq mun kanggo leq bebalu ni? Unin misal belian ruen jubah. Ite belian malik ruen jubah. Belian ruen keng. Belian siq ngelor dan beli keng. Nah, jari amun bau seusah ruen. Laguq munah tutuq telen mame jaq doe doang leman. Kance sabar. Kance saq kedue, dengan nine muraq tame surge, mun tahan ruen coba, ruen sabar ketika dalam berumah tangga. Sampai dikatakan oleh ulama, mun dengan nina ni periapan semamen, mumonya ni dah panas, engkos panas, gas na tu jangkit. Ya ente kicanan, kejauhan, awak, mua, jasad, leman api ne. Mun pengolah, mun dengan mama, rajin sembahyang enggak, ente bukaan lawang, pintu saq dengan rajin sembahyang enggak. Leq surga. Mun rajin puasa enggak. Pintu surga saq kuat rajin puasa doang bukaan. Laguq mun dengan nina, cukup pen gaweq saq wajib-wajib doang. Kemudian taat leq semama, lemaq ente bukaan selapuq pintu surga, mbe saq mele melangan ta? Nu, kemolah dengan nina tama surga. Saq ketelun, nggih. Lu modok. Lah, modok-modok berat, laguq. Nah, jari, saq ketelun, nyambung jelap tama surga. Dengan nina, adeq pacu-pacu ruen jagaq isin awak. Apa ruen isin awak? Bija jarim. Bija? Bija jarim. Sengaq saq aran bija jarim ni ie jari syarat sebab paling utama meq seneng lemaq leq akhirat. Ambil entar cara jagaan dengan nina, leman tebaraq siq dokter kena, sai wah betian, wah tie araq ruen sedue jelo kandungan. Ie leman jagaq ruen uni kate selamet irup. Nindeq ne bae yaq salaq uni kate-kate. Ni masih betian wah demen buin kecimon. Sugul-sugul anak enggak demen buin kecimon. Jari saat kecimon, kecimol ni bahasa. Jari nggih, leman munuh ni. Apalagi adeq-adeq sendeqman bedoe bija jari ni, ketika muah bedoe janin lemaq, ie leman pacu-pacu gati. Membau jaq hatam Quran selama 9 bulan itu, atau misalkan bisa sekali dua kali. Adeq napa? Kanak nike tanggung jawab linggih di senamian selapuq. Bahasa Nabi leq hadis, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ru'yatih." Selapuq ite ni tebangkitan, teciptaan siq manusia, siq Allah Subhanahu wa Taala itu untuk menjadi seorang pemimpin. Ha, dijadikan seorang pemimpin. Iaq tanggung jawaban napi saq ruen. Beduit senine, tanggung jawaban senine. Beduit anak, tanggung jawaban anak. Ndeq yaq gemes tame surge sopoq dengan nine, sopoq inaq, sopoq amaq berembe-rembe kepacun tutuq balung. Puase jangker, lekaq ruen tian, ndeq naraq ruen isin tian, isin puase doang. Ah, nggih, mu dengan nine jangker lekaq keng, isin lalo ngaji, unin wayen. Ndeq yaq gemes tame surge, mun anak kene ndeq didik jari dengan-dengan mun ndeq lalo ajah, serah lalo ngaji. Mun ndeq pacu-pacu, entan serah lalo ngaji. Adeq ndeq anak kejaq jari polisi, unin. Laguq ndeq nuh ajah agame. Ndeq yaq gemes side saq jari dengan toaq tame surge, lemaq prekem, yan tepemelet siq Allah Taala. Setoeq nae kanan tame surge, setoeq nae kiri ndeqman tame surge. Berkat mendeq pacu entan didik bije jari, yan tantu lemaq siq bije jari. Ie isiq miaq burung tame surge. Laguq tuan, wah keajah, wah perengget, wah persekolahan, laguq ndeq niniq pacu, lepas tanggung jawab pelinggih. Laguq mut wah, mut adeq, ndeq pikir-pikir lalo, napa pemilin jari wah kanak tie. Ie saq dengan lemaq ndeq niaq gemes tame surge, ndeq niaq tewikanan tame surge, berkat ngisiq ndeq didik bije jari jari dengan jari perenget bije jari ente. Adeq pacu-pacu ngaji, pacu sekolah. Nike ruen si muraq tame surge dengan nine. Nane karing mame. Mun dengan mame mele jelap tame surge. Ah, nggih, ini jelap dengan dengah dulu ini ibu-ibu. Ah, saq pertame dengan mame harus tao gati ruen gaweq amalan ape saq ruen tanggung jawab terbesar. Mbe ruen tanggung jawab terbesar? Araq telu, inaqan. Inaqan saq lahiran. Ndeq bae berkat gare-gare enges senine lupaq inaqan. Ni bapak-bapak ni, berembe-rembe ke enges senine. Berembe-rembe ke solah senine. Ndeq bae yaq kalah unin raos senine mesti mentoaqan. Adeq lebih patian doang ruen ongkat inaqm kance ongkat senine. Mun ngomeh lalo ongkat dengan nine, ye ibarat. Eh, ariq laguq nindeq ngomeh, nindeq silin. Wahai dindaku, kamu uiq saq dateng ariq. Inaq selelah 9 bulan, 9 malem, 9 bulan, 9 bulan jelo malem ke tekandung ie penyusuq ke. Mun nindeq bae, ya, keliru kance dengan toaq ke. Mu adeq ke mati doang, ire pejuluq doang ongkat dengan toaq kance ongkat kamu ariq. Dengan nine, endah adeq menu, adeq sabar-sabar, ileq ape ruen kemeleq mentoaq. Sengaq sare mentoaq ni wah jari inaq amam pelinggih sekali. Nah, ini saq pertame, neno. Adeq tao bae jari dengan mame saq, sengaq saq lueq lalo base Nabi, dengan mame mun wah merariq, nggih, mun wah merariq, lupaqan inaqan lebih kuat enget senine. Padahal inaqan laeq, ie pebeleq ni ampun nyakan bau merariq. Nah, ie saq pertame. Saq kedue, dengan mame menjelaq tame surge, adeqn bau bae cukupan ruen kebutuhan senine anake. Leman agamen, mun bau jaq leman harte, nggih. Mun bau jaq malik romboqan, leman ruen pakaian, leman ruen ape saq kemeleqn. Nah, artin, bedoe bije jari, adeq pacu-pacu, entan lalo serah ngaji. Bedoe senine, mun ndeq tao ajah entan besoq, nah, ketuan bapak-bapak taun berembe entan dengan nine besoq meneq. Nah, ape kan taun ape ndeq? Nah, ape syarat-syarat rukun dengan nine meneq? Ane araq tao kene bapak-bapak. Mun ndeq tao pelinggih saq jari dengan mame ajah senine, ndeq tao besoq meneq, ndeq tao ajah besoq meneq, suruq lalo ngaji. Ni, wah ndeq tao ajah senine besoq meneq. Malik mun siliq senine lalo ngaji, ie saq aran dengan mame ndeq kudung. Jari, mun ndeq tao ajah senine, ariq ndeq tao ajah meneq ariq lalo ngaji. Ni, nggaq bangunin, ah, ndeq lalo ngaji. Mai. Kanceng ke leq atas lasah doang bae, munin. Nggaq doang mele telayani atas lasah. Nah, harus sampean ruen cukupan ruen agamen, adeqn tao besoq meneq, adeqn tao ruen caren beribadah sembahyang, rajin-rajin ngaji. Saq ketelu dengan mame, baruq cukupan ruen agamen, ruen harte benden adeqn bau tecukupi. Saq ketelun adalah yaq jari dengan mame saq gaweq napi ruen saq tesuruq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun wah telu untuk dengan nine, ni sebutan telu-telu araq memang khusus leq dalam kitab-kitab nu kalimat telu ni, adapun leq dalam hadis endah, nomor telu ni mulie. Artine, dari lueq saq tebagi-bagi jari telu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari menu kemuraqan dengan nine tame surge, dengan mame juaq menu kemuraqan tame surge, karing mutuah tebaraq jaq karing teajah jalanin. Alhamdulillah. Nike nggih, ampurayang tiang sebener ndeq tao bile-bile lalo ngaji. Napi araq wae pengetuan? Misal dengan nine ndeq tao oleh dengan toaq, nggih, sebuan. Kembeq. Nggih. Harten pelinggih nike, harten pelinggih nike pasti harten dengan toaq. Ndeq perlu dengan nine naon, mutuah ben. Ni contoh ni barang. Mun dengan nine, ni dengah-dengah. Mun dengan nine, misal tebeng sebulan, cukup siq beli beras, cukup siq beli isin pawon, cukup isin beli penutup aurat. Terserah dengan mame, berembe kulit kepeng, side ngepek nu. Artin, adapun ni leq harten dengan mame nu, araq hak dengan nine. Laguq, ni ndeq dengan nine, wah, cukup isin pawon, isin belanje. Selapuq melen beli, selapuq melen. Nah, jari intin, kanggo. Ndeq maq sebuq-sebuq endah. Ben leq julu, nah, ndeq jari pelajaran bau. Jari, kanggo ndeq nyebut, kanggo hak ite. Laguq intin harus tunaian julu ruen kebutuhan senine, ah. Nah, nike yang dapat tiang sampaikan. Ampurayang nggih rumun-rumun salaq kate ucapan tiang aran jaq nikman paseh lalo baruq tuleq. Nah, jari ampurayang apa saq ruen kata kalimat yang salah yang menyinggung pelungguh senamian. Mungkin hanya ini yang dapat tiang sampaikan. Semoga kita bertemu lagi. Tiang akan doakan semua yang hadir, insya Allah. Nanti di Mekah tiang doakan, nggih. Boleh kedua di Mekah? Lemaq kuih mele julun Ka'bah. Eh, jamaah Sengkerang adeq bau bae sampai umroh kance haji. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.